Luku hamkraini bagwi tongthai nok yakarwi lama rohorma se kaham rang rijakya Tiprasarok. Haphangni bwkhaktwi rang kisa misa rijakma bo muhulirokno rina nango. Tongthai nok swbai kubuni thaio nok tongna bo o rang bai tangwi manya. Haini bagwino nok twlangjaknai lukurok khorang tisalaikha, puila jeswk rang rina hinwi gosima swk rang riya hinkhe tongthai nok yakarya hinwi sakha Sobolsing amchaini tongnai lukurok. Khwnai naidi amchaini lukurok nok swbai bai khe bahai khe rang rijakya wngwi tongkha borokni khuktwino. Tongthai nok simiya phalnok rokbo dera rikha, khwnai naidi. Jaga no phalwi ba niji rang tangwi maya. Nijeni jaga no phalwi bui nahamani gunui amoni bang dukho nang ta. Nije aswk phosol khai kosto khaiwi, wngya wngbo chaya karwi, noya karwi kaimani. Bera gura phol phokla twi tisai kaimani, buphang waphang rokno tonwi rimani. Amo hai rok swbai jaga akon jagwi se rang khoksa bono maya, kisa sa se rang mano, bui khe hajar hajar mano, chwng khe kisa se mano, buini ordek porjonto se maya. Amoni bangwi buini baksa wngya phano o buini ordek bono manani muchugo ta ang. Norok khe obo manya twi nai khe bai salai rok tong. Mane salai tongo, office o lai lai soi lai soi tongo, rina rina hinwi sao, tophano borok tago, tak jora twi borok riya kho ta. Khe tai rwliya rok hinwi rogo sao hwnma rok. Borok khe to sao, oko nokno ek loge no, oko buphang bai nokni bai ri rika hin sao. Hinkhe mohori khe sao chwngno buphang ni simi nokni rinani, nokni extra alada rina hinwi sao. Hinkhe tabuk o jora.